Palali Jatyantara Guwanthotupale Sita Indiyave Chennai Madras Guwanthotupala Dakwa Riju Guwan Gaman Dinapata Sidhu Wenawa Magin 62 Denekuta Gaman Kala Haki ATR Warge Guwan Yanayak Mesanda Yedawimatai Katiyutu Karatte Wedi Illima Mata Agosthu Mase Sita Mita Wada Wedi Asana Sankhyawak Sahita Yanayak Mema Guwan Gaman Sandaha Yedawimata Apeksha Karana Bawa Palali Guwanthotupale Mehum Kalamanakaru Anuth Dayawansha Mahata Pawasanawa Guwan Totupale Avashyata Saha Pavatna Pahasukam Pilibada Uturupalat Andukara PSM Charles Mahatmiya Soyaban Labuwa Mevani Riju Guwan Sewawak Kriyathmaka Kirima Sambandhayen Guwan Magin Dakwuye Mevan Adahasak Mema Guwan Sewaya Apita Godak Watinawa E Pilibandawa Api Ape Satura Prakasha Karana Athara Me Sandaha Sahaya Dakwu Samata Stutiya Pala Karanawa අපි කාලයක් තිස්සේ බලාගෙන හිටපු දෙයක් මේක. ගුවන් ගමන් ආරම්භ කිරීම ගැන අපි ගොඩක් සතුටු වෙනවා. අපිට ඉතින් දැන් පහසුවෙන් ගමන් ආරම්භ කිරීමට පුළුවන්. ට්‍රේනෙන් මේ ලිරික. දැන් අපිට පහසුවෙන් ඉන්දියාව බලා ගමන් කිරීමට හැකියාව තියෙනවා. ඒ පිළිබඳ අපි රජයට ස්තුතිය පළ කරනවා.